Akatare ka Hoima Central Market kakombekwa omu mwaka gw'enkumi ibiri 14 kurabira omu kitongore kya gavumenti z'ebyanga omu ntebeekanisa y'obutare, obuhingi hamwe n'obushuubuzi erikumanywa nka Matip One. Esente ezakagyenzireho ni biriyoni 13 kandi gavumenti ekazeehora omu bank ya Africa Development Bank. Beitu bwanyima y'emyaka mwenda ehingwireho, abashuubuzi omu katare aka nibagira ngu katandikire kucweka karikureeta emishatuka kandi n'enjura neeshiisha ebintu byabo. Akatare kakujwisa this during this rainy season okusanga amaizi goona nigafloodinga omu katare ka Hoima Central Market enjura obu ekuba ekozire ki? Enjura obu ekuba egwire. Kasasiro nosanga obundi tegenda kurungi habw'emukura, trenches, obundi zigenda nizigarira noyesanga nti kasasiro ekuba etagenda kurungi amaizi kuba nigaribata. Kandi ate na level ya kasasiro eturoho twinayo esomero ry'abaana. Abaana bo kandi bazaana aha rubaraza hanu nibetoroora kuba eki nikikora ki nikishabuka nikigwa. Ate nayo eri concern y'amaani ahakuba bakugira nibasaba ground rent, nibasaba rent kwonka titukumanya esente zikora ki. Isaac Tumusiime hamwe n'abandi bashuubuzi nibagira ngu buzima akatare kari omu mbeera mbi nikwo kushaba gavumenti kukahunduuza. Gavumenti niyo ekuryamu orukwe abantu abahansi nibo ekuboneza. Hati twija kulekamu abaijukuru baitu myaka munaana omu maiso ikumi turugiremu bataine mukozi. Bacwekere. Kuba nikyo. Kandi hati twakutonya gw'omunda kuri omu byolooni bakaba balekereyo obuto oburi muringo gunu. Hati gonza obwire bunu ogenzereyo haijuliire kimu amaizi kandi hakyafu muno muno. Idd Magezi, ori ow'eby'amasharuura omu rurembo rwa Hoima, naagira ngu akatare aka kaine amabanja maingi. Amabanja gaikaire gaingi, emyaka ei bamazire batakusasura, baitu twaikara nabo twaikiraniza babege nibasasura slowly slowly nikwo na bizinesi zaabo zibe nizeyongeraho kuba kizibu kuhimba sente zoona murundi gumu, aba vendors abo bakaisasura ezirikuba bangibwa kandi obu capital baina butiito. Magezi naagira ngu obwahati bari omu ntebeekanisa ez'okuronda sente z'okukahunduuza. N'ebicweka hariho nambari cracks ziri, niturora nti kakuba tukaikiraniza nti akatare ako reka katandike kwesorozamu sente ko konka, sente tukube na independent account ekumanaginga akatare ako nikwo obusente obu turaba tubusoroize busobole kuba nibugaruka mu katare ako. Akatare ako obwahati bakataireho n'omurongooti. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.